Амузыкаҿы адрамеи алирикатә трагедиеи згәы хнарҷаз ахәаԥшыҩцәа 18 шықәса азыбжазы еиҳа-еиҳа рҽазҵәылхны рыԥшаара иалагеит ргәы змырҿыӷьуаз асиужетқәа, акомедиақәеи афарсқәеи. Ah, quanto mi sa male di tal risoluzione, ma n'ho colpa io. Dì pur, frate, che vuoi, che ha da riuscir la cosa a modo mio. Orsù, non dubitare che di te mai non mi saprò scordare. Vuol vedere il mio sposo? Sì. Ииашаҵәҟьаны, иҟалеит ауаа аопера иацәхьаҵыр ҳәа ашәарҭара. Аха аспектакль ахаҭа ашьақәыргылашьеи ажәашықәсақәа рыҩныҵҟала ишьақәгылаз атрадициақәеи иарбанзаалак реформак аҟаҵара уаҩ дазхәыцыртә иҟамшәа удырбон. Forse la penitenza farà così di quant'ella ha fatto al padrone. Se vero è come mi dice, un tal marito la terrà fra la terra ed il bastone. Иҵабыргны, 18-тәи ашәышықәсазы аристократтә еилазааразы аопера лымкаала бзиа ирбоз акы акәын. Хаҭала уи аопера сериа акәын. Ари урысшәала еиҭоугозар, опера сериозная. Ари аопера иаман ажанртә ҷыда ҟазшьақәак. Иаҳҳәап, асиужет аагазар акәын хымԥада мифологиа аҟынтәи ма аҭоурых аҟынтәи. Убри асиужет иамазар акәын аконфликт хада, ацәанырреи ауалԥшьеи рыбжьара. Убри аконфликт аҿы ауалԥшьа аԥыжәара агар акәын. Иара абри аопера асиужет злашьақәгылаз авокалтә стиль иахьӡын бельканто. Уи аӡбахә шәаҳахьеит уаанӡатәи ҳдырраҭараҿы, аха ишәгәаласыршәар сҭахуп, бельканто ари италиатә вокалтә школ шакәу, зегь реиҳа иссиру, зегь реиҳа иԥшӡоу, мелодиала ибеиоу, насгьы техникала умак иуадаҩу вокалтә стиль ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы иҿыцу аопера аԥҵара ҳауа ҿыцк, ҳауа зҩыдак иаҩызан. Ари комедиатә опера буфф акәын. Егьа иџьашьатәызаргьы, ари аопера раԥхьатәи аҷыда ҟазшьақәа аопера сериа ианубааларц алшоит. 18-тәи ашәышықәсазы аиталиатә композиторцәа аопера сериа анырыҩуаз, ахәаԥшцәа рыԥсы ршьаразы иаларгало иалагеит акомедиатә интермедиақәа. Ажәытәтәи аопера ашьаҭа аҟынӡа ирбгатәын, нас уи аҭыԥан иргылатәын иҿыцыз акы. Аха изгәаӷьуадаз ус еиԥш агәнаҳа ҟаҵара напы аркра? Италиатәи композитор Џьованни Перголези иопера сериа «Иԥагьо атҟәа»-аҿы убас иалагылан акомедиатә интермедиа. Егьахьӡын иара «Имаҵуҩԥҳәысыз аҳкәажә». Иара егьыҟалеит раԥхьаӡатәи аопера буфф акәны. Stizzosa, mio stizzosa, voi fate moriosa. Giovanni, Giovanni, al mio libido, star cheto. Изакәызеи иара аопера буфф? Иамоузеи иара аҷыда ҟазшьақәа? Аопера сериа иаҿурԥшозар, зынӡак даҽакуп. Ари комедиоуп. Аԥсҭазаара аҟынтә иаагоу умак иҵаулам асиужет. Иуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирхәмарны иаарԥшуп. Ихадоу ахаҿсахьақәа ажәлар ирылҵыз уаауп. Анхаҩы, амаҵуҩы, ахцәыҟаҵаҩ, абаҳчааӡаҩы. Асиужет арҿиара адинамика аҵоуп. Иара акомпозициагьы умак идуӡӡам, ҩ-актк рыла ишоуп. Аномерқәа ракәзар, иаҳа ансамбльқәеи ахорқәеи ароль ду рзоушьҭуп. Иара авокалтә стильгьы иаҳа ирмариоуп, иԥсабаратәуп. Аопера Европа зегьы ахыҵәеит, ҭыԥк аанымхеит уи ахьықәдмыргылаз, уаҩ иимбац, зыхьӡ ахара инеиуа ақәҿиара ду ахьамоуз. Азыӡырҩцәеи ахәаԥшцәеи хнахуан илахҿыхыз, иласыз Италиаа зышьцылаз дара иртәыз амузыка. Артистцәа ракәзар, ррольқәа рҿы рҽыркәабон, зны-зынлагьы зынӡа ԥхашьарак ҟамҵакәа, авокалтә партиақәа рынагӡара гәыгәҭажьны, инамцхәны зхы иақәиҭу акомедиа аԥсабара рҽарҭон. Иџьоушьаша ус шакәызгьы, ақәгылара, азыӡырҩра еснагь ибзиан. Избанзар, убас еиԥш иҟоуп ари аԥҵамҭа иамоу аиуникалтә ҟазшьа. Finché bel vino calda la testa, una gran festa fa preparar. Se trovi in piazza qualche ragazza, che contro quella cerca menar, che contro quella cerca menar, cerca menar, cerca menar, senza alcun ordine la fantasia, il minuetto, la follia, fino alla manna fare ballar, il minuetto fare ballar, fino alla manna fare ballar, fino a follia fare ballar. E via frattanto dall'altro canto, confesso quella povareggia, povareggia, povareggia. Alla marina, donna Martina, una decina deve aumentare. Alla mia lista una decina deve aumentare. Se trovi in piazza qualche ragazza, e contro quella cerca menar. Alla marina, donna Martina, una decina deve aumentare. Senza alcun ordine la fantasia, il minuetto, la follia, fino alle manna fare ballar. Alla marina, donna Martina, una decina deve aumentare, una decina deve aumentare, una decina deve aumentare, deve aumentare, deve aumentare, deve aumentare. Убас еиԥш иҟалеит аоператә комедиа злалагоз асиужет, абзиабара иацу аҷыдарақәеи, гызмалрыла ахәыцреи амцҳәареи ирҭоурыххеит. Еиуеиԥшым ахкқәа зегьы рыҟнытә ихадоу аҭыԥ ааннакылеит ахҭыс аизҳара атемпи, ацәажәара атемпи, амузыка атемпи рҵакы ахьыхадоу аицәажәаратә комедиа ҳәа изышьҭоу ахкы. Ma mi dirai di sì. E trema un poco il cuore. Partiam, ben mio, da qui. Vieni, vieni. Andiamo, andiamo. Уи акыр иҳәаақәнаҵеит ԥхьаҟазы ажанр аразҟи амҩеи. Даара имаҷҩын изылшоз уи аҭахрақәа зегьы рышьашәалара. Изқәымҿиоз реиқәыԥхьаӡара аҭахым, аха изықәҿиоз рхыԥхьаӡара даара имаҷын. Иссирны ирылшон акомедиа аарԥшра Россини, Доницетти. Ргәырҽанӡамкәа ахәаԥшыҩцәа еилеигеит Верди, иуаҩыбжара данахыс ашьҭахь ицәыригаз ассир Фальстаф ала. Иҟалап, амузыка ҭоурых зегь аҿы Вольфганг Амадеи Моцарт заҵәык иҿы акәзар иуҳәар ахьулшо, агәырӷьареи алахьеиқәҵареи узеидымхуа иҟоуп. Ахҭыс злаарԥшу аҩганкгьы аҩзнеишьакгьы аҵанӡа иԥсабаратәны иҟаҵоуп ҳәа. Уи данқәыԥшызтәи иаԥҵамҭақәа рҿгьы иумбар залшом иласу аԥсыԥ еивгашьа, аҿыхара, номерк иалагӡаны иаармарианы агәалаҟазаара аԥсахра, ариак аҳәаақәа ирҭагӡаны хԥа-ԥшьба ҟазшьа раарԥшра. Моцарт рацәак зымҽхак ҭбаамыз аоперақәа рыла далагеит, зны ихатәраз, даҽазных аллегориатә философиатә ҟазшьа змаз. Урҭ рахьтә раԥхьатәи алирикатә серенада 11 шықәса анихыҵуаз, иҩит латәын бызшәала, иахьӡын Аполлони Гиацинти, уи иаԥҵан акатоликатә пансион иҟанаҵаз аҳәарала. Урҭ зегь рахьтә аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ашәаҳәара зцу апиеса Зингшпиль, даҽакала иуҳәозар, ацәажәара зцу ашәа. Иҟалап, Моцарт ирҿиамҭаҿы ихадоу аопера Дон Жуан, мамзаргьы иахьырхәу амаҳагьа асиужет. Уи апремиера мҩаԥысит Прага 1787 шықәсазы. Adamina, il catalogo è questo delle belle ch'ha il padron mio, un catalogo egli che ho fatt'io. Osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia 640, in Lamagna 231, 100 in Francia, in Turchia 91, ma in Ispagna, ma in Ispagna son già 1003, 1003, 1003. Избан абри аҩымҭа, абри ҳнапы иаку, адунеи иалаҵәаны, иахьа уажәраанӡа зҿлымҳара замоу, зеиԥш ыҟам акомедиа ирлас-ирласны асценақәа рҿы иқәдыргыло? Раԥхьаӡа иргыланы Дон Жуан аҿы иҟоуп адунеиаҿ зегь реиҳа ихаау, иара убри аамҭазы адунеиаҿ зегь реиҳа иашоу аҟазшьақәа, ацәаҩақәа, ацәаныррақәа. Абраҟа изгәасҭоит даҽакгьы. Абзиабара аԥсҭазаара иалагамҭазар, амистика лагамҭас измоу аԥсра еиҿаиргылоит Дон Жуан. Избанзар, ауаатәыҩса рзыҳәаны абзиабареи аԥсреи еснагь еицҽыжәын. Иара Дон Жуан иҟазшьа шыҟаз еиԥш, дыҩуа аҭыԥҳацәа дышрышьҭаз, урҭ рцәаныррақәа дышрылахәмаруаз еиԥш, абас еиԥш ихаҭарақәа ԥсаҟьаны адунеи иалоуп. Илегендартәу Метрополитен опера асценаҟны Моцарт иаԥҵамҭа Дон Жуан ишьахәны Анна лроль налыгӡеит Хьыбла Герзмааԥҳа. Lasciala dentro, potete vedo, oh, oh. Моцарт и«Дон Жуан» ахәаԥшҩы дхьанарԥшуеит аԥсҭазаара азыҟазаашьа. Уи ахә ашьара, агәнаҳара аҿаԥхьа абзиабареи аԥшӡареи мчыс ирымоу, ацәгьаура, аԥсра уҳәа инаунагӡоу азҵаарақәа ретикатә ҵакы ахәыцра ашҟа. Еицырдыруа аҳәсақәа ргәыҟаҵаҩ Дон Жуан ихаҿсахьа ирацәаӡаны иуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа, акомпозиторцәа, ашәҟәыҩҩцәа аднаԥхьалахьеит. 18-тәи ашәышықәсазы еицырдыруа агерманиатә композитор, аопера реформатор ду Кристоф Виллибальд Глиук иҩит абалет «Дон Жуан». 19-тәи ашәышықәсазы аурыс композитор Александр Даргомышски иҩит аопера «Ахаҳәтә сасы». Германиатәи композитор Рихард Штраус иҩит асимфониатә поема «Дон Жуан». Аха егьа ус иҟазаргьы, Моцарт и«Дон Жуан» аҩаӡара аҟынӡа инеиуаз акгьы ҟамлеит. Араҟа аԥсреи анцәеиҳаки иацәымшәакәан иаҿагылаз ауаҩы иҵаулоу игәҭахәыцрақәа алафи аччареи иацны иаарԥшын. Уи азы акәхап иара Моцартгьы изахьӡитәыз иара иопера «Dramma giocoso», илахҿыху адрама. Eccola! Ahimè! Che cielo questo mai? Renditi conto, amico, è l'ultimo momento. Occhio, dammi, dammelo, dammelo. Renditi scero. Dov'è quel padrone? Pentiti. No. Pentiti. No. Sì. No. Sì. No. Sì. No. Зыӡбахә ҳҳәаз аԥҵамҭақәа зегь иарбанзаалак акомедиатә ҟазшьа ҳәа акгьы рылам. Иҟалаз, уаха адырраҭара алагамҭазҵәҟьа ҳазлацәажәоз ауп. Алирика аччахәмарра иаиааит. Аамҭақәа зегьы-зегьы рхатәы Дон Жуан дрымоуп. Аамҭақәа нҵәашьа рымаӡам, Дон Жуангьы нҵәашьа имаӡам. 15 шықәса раԥхьа Ниу-Иорк идырбаз Феликс Греи имюзикл аҿоуп хәҭакахьала Дон Жуан, Дон Жуанна акомедиа ҟазшьа анааихәаз, аха уи зынӡа даҽа ҭоурыхуп.